King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato. Lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mete, retang mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Virgen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Inasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reina, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus king mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus king mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus king mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan pa man, manggaman keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daram keng tatangis keni king karinan ning lua. Ngam nu wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesus tung Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pekit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apagrasya ming daptan ing kalamnan da at lalu ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. Yan nasa. Liga. Bapu Maria. Bapu Reyna. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ngan magnobena tamu pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu yabe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa. Mipagkaluban kayu king korona ning ligayang e kukupas kapilan man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngu, karin na ku tatairan. Ing kaladua ku, karin ne pakasnangan. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu ning banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pakiranggan a sangkul. Uling atin ka king siping ku, ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at meglapo ya ining saru ku. Uwa, ing kayapan ampong ganaka mu ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Kawalung aldo. Pamamasa. Aku ing Ginung Dios, sasabian ku kekayu, king aku ing lumingap karing tupa ku, at ingatan ku la. Nung makananu na lang panintunan ning pastul ding tupang misalbag, at kaybat tinipun na la, makanyan mu naman ing daptan ku. Kuanan ku la karing miyaliwang lugal, nung nu la mikakalat kaniting aldo ning dalumdum at kasiran. Ilako ku la karing bansa da ring dayuan. Tipunan ku lang miyabe-yabe, at ibalik ku la king sarili dang bansa. Tairan ku lang magbalik karing bunduk at karing batis na ning Israel, at idala ku la karing pastulan a malabung. Paintulutan ku lang manyibsiban king sagiwang dikut karing bunduk at kapatagan at karing sablang malabung a pipagpastulan ning bansang Israel. Aku mismu ing maging pastul da ring kanakung tupa, at panintun ku lang lugal a pipagpainawan da. Aku ing Ginung Dios, ing migsalita. Panintunan ku la detang mebating, ibalik ku la detang melili, uluan ku la ding mesugat, at pakayapan ku la detang ating sakit. Onen paten ku la detang mataba at masikan, uling aku metung kung pastul a darapat ketang matulid. Makuyad a katahimikan. Panalangin king kawalung aldo. O Dios, lubus mayupaya, ampon alang anggang ganaka. King maragul a lugud mu, tikda mu kaming makirake king sarili mung bie ampon ligaya. Kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, ausan mu kaming magobra ampon sumuyu king kekang balayan. Metung a pawaga ampon tanda para karing sabla, king kayapan mu ampon alang kupas mung lugud. Tairan mu kaming parati karing daklat a daralanan mi. Dinan mu kaming grasya ban asupil mi king pamibie-bie mi ing nanumang mamie panganib, ampon salun king katawan ampon kaladua mi. Panuanan mu la ring anggang lilingap ampon susuyu atyu king obrang pangmediko. Ibie mu ing anggang grasyang kailangan da, ban tune dang apagampanan ing karelang kasuyuan karing masakit a atyu king karelang pamaningat ampon pamanyese. Panuanan mu la naman ding ortelano at ding anggang magobra, ban lunto ing grasya at bunga ning gabun. Antabayanan mu la at lingapan king mabayat dang obra, at pawaga mu kekami ing ulaga ning karelang kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo, a kekaming Ginu, a mayap ming pastul. Amen. Litanya king Mayap a Pastul. Dios Ibpa banua ing miglalang. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, mengabus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, ing talagapagbanal-banal. Pakaluluan mu kami. Kakatas-katasan a Dios, pastul ning Israel. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mibait king lalabangan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, simban da ring mago. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a inaus nang Kordero ning Dios, wa na talapaminyag. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a migyayunu at tinuksuan ning demonyu king disyerto kilub ding 40 aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a minaus kari Simon at Andres, Juan at Tiago, ban maging manliligo ding tau. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a minaus kang Levi a talapanyingil buis, ban maging talatuki na. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a megawang alak king danum king Cana. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pekayap karing masakit. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menabi karing marok a espiritu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepakan karing 5,000 katau kapamilatan ning aduang asan at limang tinape. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mamaus karing sablang kababayatnan, ban dinan lang kasuangan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mayap paud at mababalub. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul mipaku king metung a krus. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul mapamintu anggana king kamatayan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul mete at mikutkut. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul mitalakad king templo ning katawan mu, kilub ning atlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul sinubling mebie king katlung aldo, agpang king amanu mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepakit karing disipulu mu, kaybat mung sinubling mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makasadyang mate para king kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king lagyu ring balang tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king Ibpa, at balu na naman ning Ibpa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a manintun karing balang malililing tupa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magligtas karing tupa mu, ibat karing mabangis a asung gubat. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magbante at maglualu karing tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makiramdam karing panalangin ning kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a kakatmu karing bie mi, king kamo at ganaka mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, menatili kayabe ring disipulo 40 aldo, kaybat ning pangasubli mung mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepaitas banua papunta king Ibpa tamu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a misadyang lugal para kekami king kayarian ning banua. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a datang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban lingapan mi la ring metung at metung. Ginu, saupan mu kami. Ban pakanan mi la ring danupan. Ginu, saupan mu kami. Ban painuman mi la ring kakau. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring alang pibale-bale. Ginu, saupan mu kami. Ban paimalanan mi la ring lubas. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring masakit. Ginu, saupan mu kami. Ban dalawan mi la ring atyu king sukulan. Ginu, saupan mu kami. Ban tairan mi la pabalik keka ring malilimung tupa. Ginu, saupan mu kami. Ban pamatulan mi la ring malungkut. Ginu, saupan mu kami. Ban ampunan mi la ring meulila. Ginu, saupan mu kami. Ban damayan mi la ring kematen. Ginu, saupan mu kami. Ban ipanlualu mi la ring mayayalipit. Ginu, saupan mu kami. Ban larinan mi ing perwisyu ring kasalanan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dakayanan mi la ring pakakalulu king kayatinan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban gamitan mi la ring kagiwan mi king pamanyuyu karing aliu. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O mayap a pastul, alang pat naming lilingapan ing kawan mu, at balu mu ing sabla ming pamangailangan na. Ing pamarug at tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati, king sablang kaligaligan niting bie mi. O mayap a pastul, ganakan mu kami king e mabibilang-bilang a pakalulu mu. Iyabe mu kami karing pepanuanan ning Ibpa mu, at iligtas mu kami king oras ning kapagsubukan. O Talapangabus ning yatu, a mabibie ampon magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Ing maulang pastul ning kawan, king kapamilatan ning daya na a mitatak king alang anggang tipan, panuanan at ingatan na katamu sana. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. King bayang pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mu ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, Ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting kapagmasusyan king banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Rose Singyan and family. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, at Juanita Abalos. Birthday blessings para kang Rosenda Malig. Successful operation nang Arnel Dionisio. King alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Magdalena keng kayang first death anniversary, Fernando keng kayang first death anniversary at i Corazon. Para king 40 days nang Isabelita at Arsenio. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Francisca, Nicomedes, Maria, Ermida, Apolonia, Emerito, Carlos, Nicomedes, Francisca, Jose, Jesus, Loreto, Javier, Ruben, Marvin, Pepito, Renato, at Heriberto. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king pamuklat a dalit. Long for your coming home to me and living deeply our new life. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu taya ing kekatamung selebrasyun kaniting banal a misa king kawalu nang aldo ning kekatamung Parish Week celebration, at kaniting misa, yabe tala king panalangin ding mibayu king karelang kasuyuan king parokya ning Mayap a Pastul, yapin pu ren Junior CWL, den pung kekatamung greeters and collectors, at deng kapatad tamu king El Shaddai. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang makatagpung bayung bie kapamilatan ning pamagpenitensya. Idayu mu kami king pamikasala, at saupan mu ke sanang mibie-bie kapamilatan ning kekang kautusan ning lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Ginung Dios, mitmu kang dangalan at ikami gagalangan da ka. Tapat ka king kasunduan mu at papakit kang lugud a e kukupas karetang malugud keka at tutupad karing kekang kautusan. Mikasala kami, meging makasalanan kami, ginawa keng kamalian. E mi tiparan ing inutus mung gawan mi, at gilutan mi ing mayap a pepakit mu kekami. E ke mekiramdam karing talasuyu mung propeta, a migsalita king lagyu mu karing ari mi, karing pamuntuk mi, karing makatua mi, at king mabilug mung bansa. Ika, Ginu, parati mung gagawan ing matulid, dapot maralas ing lalapastanganan mi ing sariling dangalan mi. Yan ing katutuan tungkul kekaming atyu manuknangan Judea at Jerusalem, at pati na ring Israelita a kekang kinalat karing bansang makalapit at makarayu, uling e la meging tapat keka. Ginu, ginawa lang makarine ring kekaming ari, ding pamuntuk mi, at makatua mi, at mikasala la keka. Mapaglunus ka at mapamatawad, agyang linaban kami keka. E ke mekiramdam keka, O Ginung kekaming Dios, inyang sinabi mu kekaming mibie-bie kami, agpang karing kautusan a binie mu king kapamilatan da ring talasuyu mung propeta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekaming makatua. Lunus mu kekami ibie mu, ngening ala na keng kapanayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Saupan mu kami, O Dios, a kekeng talapagligtas. Sabgipan mu kami a patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Paintulut mung ing saingsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Kanita ikami naman a kekang memalen, at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, "Maging malunusan kayu, nung makananu yang malunusan ing Ibpa yu. E yu la atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mamarusa, at e na kayu naman parusan ning Dios. Mamatawad kayu, at patawaran na kayu naman ning Dios yu. Dinan yu la ring aliwa, at dinan na kayu naman ning Dios. Tanggap kayu king istung takal, masiksik, dakal, at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Anya pung baybayu kami ketang kadwa kung parokya, keta king bahay pari, tiki ko pu rening dati kung staff keni king Porac, tapung mumuna kung parokya. Ing bahay pari pu, bista man keti ya pa Pampanga, atsu ne ketang borderline o boundary na ning Bulacan ampo ning Pampanga. Kalipat mu, baliwag ne. Nya reng tau karin, Tagalog na la. Anya pin pu ausan deng Candaba, Tagalog region ngana. Oneng uling bayu kami pin pu karin, misan aldo, ining kanakung sekretarya, ya naman pu ing maglutu, tuburan ne ining abe ming anak a sakristan ku. "Sali na ka sagling taba," ngana. Milaye ing anak keng tindahan. Karas na keng tindahan, aisip na, nanu ya ing taba keng Tagalog? E ne balu ne pu. Anya pin, malagwa yang mibalik king kumbintu. "Atse, atse." "O," ngana nining sekretarya. "Nanu ne kasi ing taba keng Tagalog?" ngana. "Mantika, mulala," ngana. "Lagwa mu, maduluk na ing nilulutu ku," ngana. So, milaye yang pasibayu ing anak, mekasali ya rugung taba king malagwa't salita, mantika ngana, pabilhan nang mantika, minuli ya, mekapaglutu ya. Kaybat meugtu, lungub ya king klasi, datang ya king eskwela. Karas na king eskwela, ikit ne ing kaklasi na. At ne kataba. Anya ing sinabi na, "Classmate," ngana, "napakamantika mu naman," ngana. Ay, Diyos ko, ne pu. Neng kai masakit, ustung makuyad ya rugu ing sati mu, ngana ben. Uling itang ditak ya balu keng Tagalog, angga ya rugu karin, ne pu. Anya pin potang balik-balikan mi ita, ngeni bayung tau ne, kalyan mi at ya mismu, "Ay, makarine pu," ngana, "makarine pu," ngana. Because now he knows, balu na na. Mas dakal ne balu, anyang misane na kami uling halus apat keng banua, atlung banua, karin king bahay pari, ba, biasa ya pang managalug ngeni kanaku. Kaluguran kung kapatad, neng kai panyukad nga tamu. Ining sasabian na ning Ginu king kekatang ebanghelyu, nung nanu ing panyukad a ginamit mu karing aliwa, ngana, ya naman ing panyukad a gamitan na ning Apung Ginu keka. Lakwas na keng pamanatul, ngana. Sung natulan me ing kapatad mu, anti kanini, a makanyan na ka namang atulan ning Apung Ginu. Sung atulan me anti ini mu, o makanyan na ka mu atulan ning Apung Ginu. Pero mas masanting yata, nung e me bitasang inatulan ing kapatad mu, e me jinyudge. Nya pin pu keng Eat Bulaga na sasabian na, bawal judgmental, ngana. Uling ita pu, nung e ka mitasang menusga, yang ing Ginu e na ka usgan. Kaluguran kung kapatad, makananung maganap iti? Neng kai pu kailangan me pa mung kilalanan ing Dios, ing pakalulu na ning Dios. Maralas sasabian tamu pakiapusan taya ing Apung Ginu. Pero in the end, we realize, agyu me talagang pakiapusan. Apung Ginu ya yan e. Siguru more than that, magumpisa tamu ketang panamdaman tamu ing pakalulu na ning Dios. Panamdaman tamu ing maragul nang lunus ning Dios kekatamu. At potang ita dimdam ta na, kanita tamu pu lakwas maging mapamatawad mu naman, maging malunusan para kareng aliwa. Anya pin nganang turu ne kekatamu ing panalangin, patawaran mu kami karing kasalanan mi antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. We have to experience the love and mercy of the Father, at kaybat mung penamdaman ing maragul nang pakalulu ning Dios, ika man sukat kang maging mapamakalulu, mapamatawad, maging malunusan para karing aliwa. Kasi pu, pota ka nung ume kang maging judgmental, nya pin bawal judgmental. Potang atin kang buring usgan, hanapin, lawen me pa ing sarili mu. Potang kilalang kilala mu na ing sarili mu, at na nang kasakit para keka ing manusga karing aliwa. Kasi, ustung kilala mu na ing kilala ing sarili mu, mas aintindian me ing kapatad mu. Mas balu mu ing kabilyan na. Ngara pin pu reng kayanakan ngeni, alam mo kung saan siya nanggagaling, may pinanggagalingan. Aintindian mu ita. Anya pin potang apakiintindian mu ing kabilyan at panibatan na ning kapatad mu, neng kai mangapaisip ka, ninu mu aku para manusga? Mapigil e. Mapigil ka rin. Anya pin kening ebanghelyo, potang akit mu na itang pakalulu ning Dios, at kaybat aranasan mu iti, at kaybat apakiintindian me ing sarili mu, at aintindian me ing kapatad mu, mas lakwas maging masanting ing ugnayan mu keng kapatad, mas lakwas maging masanting ing ugnayan mu king Dios. Anya pin pu, kening ebanghelyo ngana, dinan yu la ring aliwa, at dinan na kayu naman ning Dios. Tanggap kayu king ustung takal, masiksik, dakal, at maglapo ing miyabie kekayu. Maralas ke pung damdaman yan kekayung El Shaddai. Ale? Siksik, liglig, umaapaw. Amen! Amen! O yan, kaluguran kung kapatad, o yan ing pangaku na ning Dios kekatamu. Nya pin ngaku ping sasabi manibat nandin, o ita ing kilalanan tamu. And then, all will follow. Potang ing kekang pamangilala king Dios anting malugud at mapamakalulung Ibpa, at penamdaman mu ita king mismung bie mu, akwa meng akilala ing sarili mu. At potang kilala me ing sarili mu, mas aintindian me ing kapara mung tau uling kalupa me, at kanita ka tanggap maragul a grasya king Apung Ginu. Misan pu atin kaming pintalan a fiesta, dakal kaming paring mamangan. Siyempre, sung mamanganu reng pari, deng aliwa, kanya-kanyang papil, ngana, ne pu, itang mag-serve, itang metung a mag-serve. Ay, itang metung pu, medyo maboka ya. E ya taga itang parokya nga ita. Ibat ya naman king metung a parokya, makipamiesta ya naman. Aro, chichismis ne pu ining metung a pari, karelang parish priest. Among ing pari mi, ano, makanyan ya, makanyan ya, makanyan ya, makanyan ya, makanyan ya, makanyan ya. Diyos ko, angga siguru 15 minutos atin yang kukomplain keng pari na. Ikami pung pari ke bubulad. Tamangan kami. Kaya ngana sinabi, "He," ngana, "ala ko man mu sabian," ngana mu nining maginda-inda, ne pu. Mekibat ya pu ining metung ming kapatad a pari, nganang sinabi, "Ala ke pung asabi," ngana, "kasi pota, mas masaul ke pa keng kekayung kukomplain a pari," ngana. Mesiper ya usbuk, ne pu. Kasi pu nung patulan me, lakwas dagul, ale? Kaybat ika mismu manabu ka ketang kasalanan na ausgan ku ne ing kapatad kung pari. Ta bakit ninu mu yakung mayap? Ninu mu yakung maganaka? Ninu mu ikang banal? Ngarang sumabi. Arapan ning Dios, itamu ngan, mamasa tamu mu king keyang pakalulu, king keyang lunus. Amen. Den pung kapatad a Junior CWL, talakad tamu pu para king kekayung pamibayu king pangaku ning kasuyuan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pinili mu king maging pakamalan mung balayan at tinipun mu kaming mibie-bie kilub niting parokya na ning mayap a pastol. Ikatula mu sa ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud at pamanyuyu king kekeng pamanyamba, kararaptanan at amanu. Duku kayu. Ipabal mu ing kekang bendisyun kareting galame at mamuntukan na ning Junior Catholic Women's League at ipaintulut mung ikatula mu la. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning kekang Espiritu at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at ikaligaya, para king ikasaplala ning kabilugan mung balayan. Ibpa, pupurian da ka, ing lagyu mu manggaman king alang angga. Amen. Pakikabit tala reng pins tamu. At antimo pung pamananggap karela king pamibayu ning karelang kasuyuan king parokya ning Mayap a Pastul, palakpakan tala pung masikan. Den naman pung kapatad tamung El Shaddai, talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan at tinipun mu kaming mibie-bie kilub niting parokya na ning Mayap a Pastul. Ikatula mu sa ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud at pamanyuyu king kekeng pamanyamba, kararaptanan at amanu. Duku kayu pu. Ipabal mu ing kekang bendisyun kareting galame at mamuntukan na ning El Shaddai, at ipaintulut mung ikatula mu la. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning kekang Espiritu, at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at ikaligaya, king kapamilatan ning pamipasyag da king mayap a balita, para king ikasaplala ning kabilugan mung balayan. Ibpa, pupurian mi ing lagyu mu, manggaman king alang angga. Amen. Antimong pamananggap karing kekatamung kapatad a El Shaddai a mibayu king pangaku ning karelang kasuyuan, palakpakan tala pung masikan. Mayap a oras pu. At ngeni naman, deng kekatamung kapatad a greeters and collectors. Panalangin, ita, manalangin tamu. Malugud nang Ibpa ding kabilugan mung balayan, lakwas na keti king parokya na ning Mayap a Pastul, pinili mu keng sumuyu king kekang kapurian, at ausan mu keng mitipun ban makiramdam king kekang amanu at munye ligaya keka. Duku kayu pu. Ipagkalub mu ing kekang bendisyun kareting babai a sumuyu king kekang balayan bilang ushers. Bustan mung matula rong salubungan ding sabla king lagyu mu, antabayanan ding prosesyun king dangalan mu, at kolektan ding ain ning makapari mung balayan. Bustan mung ing karelang obra makatula keka at makasaup kekaming maging karapat-dapat samba keka. Ibpa, iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo, ng Anak mu, ing Mayap a Pastul, king lugud ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Antimong pamananggap karing kekatamung greeters and collectors, deng usherettes tamu, palakpakan tala naman pung masikan. Congratulations pu kekayu ngan, El Shaddai, Junior CWL, ampo reng greeters and collectors. Talakad tamu pu. Kapatad, palpikasala ta ngan at bina ta ngan kailangan ing pamanatbus. Manalangin tamu king Dios ban patawaran no ring kekatang kasalanan. Nga ta ngan pung manalangin keya, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king Iglesia Katolika, mitmung kababan na sanang tanggapan ing atin ya namang kamalian at kakulangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing pamuntuk tang sibiko, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong itulid deti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, akua na sanang akit king i Kristo, atin yang makapasubaling lugud karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, kukumpisal mi ing palpikasala ke ngan, Ituru mu keng maging mapaglunus kalupa mu at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lupa at ng aming paggawa. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring kekeng panalangin, e na sana ipaintulut ning grasya niting misteryung lubus keng miarap a pansin karing bage material. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakitulad mi king kaluguran mung Anak, a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ay na. Si Kristo ay namatay, si Kristo'y muling nabuhay. Ini ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, a panalangin kimi king malagwa nang kapaldanan, at Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Aduan ta king Ibpang mapamakalulu king patawaran na kata sana karing kekatang kasalanan, anting pamamatawad tamu karing mikasala kekatamu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran niting pamakinabang at tairan na ke king dalan papunta king ligaya banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakibutan mi naman sa ning ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Dakal pung salamat at mayap a oras king pabibayu rang pangaku king kasuyuan king parokya ning Mayap a Pastul. Muna, deng Junior CWL, palakpakan tala pu. Palakpakan tala naman pu reng El Shaddai, mayap a salamat pu. At siyempre pu reng kekatamung Ministry of Greeters and Collectors. Palakpakan tala pu. Bukas pu, yapin na ing bispera na ning kekatamung anibersaryu, den pung akayabe tamu at bibayu king pangaku ning karelang kasuyuan, yapin deng Barangay Pastoral Council ampo reng Chapel Pastoral Council. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.